Nyob zoo rau peb txhua tus, kuv los tham sab kev ntseeg cawm tib neeg txoj sia hais txog hais tias cov hauv kev uas tib neeg los ntseeg Vajtswv es los tsis raws li txoj kev ntseeg thiab kev qhia txoj moo zoo uas tsis raws li txoj moo zoo. Kuv los tham txog ob yam no ua ntej no kuv tham txog hais tias cov hauv kev uas tib neeg los ntseeg uas tsis raws li txoj kev ntseeg na. Muaj ib txhia muaj mob es los, muaj ib txhia txom nyem es los, muaj ib txhia raug dab tsi txom es los, muaj ib txhia me nyuam mob niam txiv coj los, thiab muaj ib txhia rhuav txoj kev ua dab qhev es los, thiab muaj ib txhia cov los pom cov ntseeg sib sib pab es los, muaj ib txhia cov hluas ces los raws kev nkauj kev nraug lossis pom tus hluas nkauj ntseeg ces nws yuav mus ntseeg ces nws thiaj yuav tau thiab, pom tus hluas nraug ntseeg ces tus hluas nkauj los ntseeg lawv thiaj kam pub yuav thiab. Ho muaj ib txhia los ntseeg raws kwv raws tij thiab, raws kwv tij ntseeg tas ces yuav mus ntseeg thiab. Muaj ib txhia los ntseeg kom Vajtswv pab ub pab no rau lawv lub neej na. Ces cov hauv kev no puav leej los tsis ncaj txoj kev ntseeg li na. Cov hauv kev no puav leej los tsis ncaj txoj kev ntseeg. Ncaj ncaj txoj kev ntseeg mas yog li no, los ntseeg yog los ntseeg kom tau txoj sia, tias Yexus tau saum ntuj ceeb tsheej. Los ntseeg yog los ntseeg kom tau txoj sia. Yog peb yuav muab tab pes kham tham hais tias los ntseeg los kom tau dab tsi na. Qhov no ua kham tham, yog peb yuav muab cov no ua kham toj seb puas thib. Los ntseeg yog los kom tau dab tsi na? Los ntseeg los kom txhob muaj mob, qhov no kuj tsis thwj toob. Los ntseeg los kom txhob txom nyem, qhov no kuj tsis thwj toob. Los ntseeg kom txhob raug dab tsi txom, qhov no kuj tsis thwj toob pes tsawg. Los ntseeg kom me nyuam txhob muaj mob, qhov no kuj tsis thwj toob. Los ntseeg kom txhob tau ua dab qhev, qhov no kuj yuav thwj toob thiab tab tsis tau thwj toob pes tsawg. Los ntseeg kom tau kev pab ntawm cov ntseeg, qhov no kuj tsis thwj toob. Los ntseeg kom raws kwv raws tij kom, los ntseeg raws kwv raws tij, qhov no kuj tsis thwj toob pes tsawg. Los ntseeg kom tau kev pab ntawm cov ntseeg, qhov no los kuj tsis thwj toob pes tsawg ntawm lub hom phiaj txoj kev ntseeg. Los ntseeg kom Vajtswv pab ub pab no raws li yus lub siab xav, qhov no kuj tsis thwj toob ntawm txoj kev ntseeg pes tsawg. Tab sis los ntseeg kom tau txoj sia, qhov no mas thwj toob. Thwj toob, yog peb yuav muab ua kham toj ces qhov no yog thwj toob, thwj toob ntawm txoj kev ntseeg. Los ntseeg kom tau txoj sia ces qhov no yog, qhov no yog. Ces txawm hais tias peb yuav los cov hauv kev no los los yeej zoo, qhov no tsis yog thuam sawv daws, tsis yog hais sawv daws, tiam sis kuv los qhia kom sawv daws paub hais tias kev los ntseeg tus Tswv Yexus ne yog los ntseeg kom tau dab tsi? Yog los ntseeg kom tau txoj sia li tus Tswv Yexus tau tuag sawv ib zaug xwb mus nyob Vajtswv lub teb chaws na, es txhob yog kom tau ntiaj teb no. Tiam sis qhov no kuv tham kom sawv daws paub meej meej hais tias kev los ntseeg tus Tswv Yexus no mas yog los ntseeg kom tau txoj sia saum ceeb tsheej na. Ces txawm hais tias sawv daws los muaj mob es los txom nyem los raug dab tsi txom los, los li cov kuv tham dhau los no, txawm peb los li no los yeej zoo, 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 tab sis yog peb los li no, peb cov uas los ntseeg peb yuav tsum mob siab rau yuav los kawm Vajtswv txoj lus thiab mob siab rau yuav los, yog peb cov uas tsis paub ntawv yuav tsum mloog tej xib fwb txwj laug qhia thiab peb cov kws paub ntawv los peb yuav tsum tau los kawm thiab kawm kom paub txog txoj kev ntseeg, paub Vajtswv txoj lus, paub Vajtswv lub hom phiaj, paub Vajtswv lub siab nyiam, peb thiaj paub ua lub neej haum Vajtswv siab thiab paub ua Vajtswv tes hauj lwm txuas ntxiv mus thiab peb thiaj paub ntseeg Vajtswv, peb thiaj paub cia siab rau Vajtswv, peb thiaj paub ua lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag. Yog tias peb cov uas los na, yog tias cov uas xib fwb cov txwj laug kws coj neeg los ntseeg Vajtswv, txhob yog hnub kws nej muab lawv daim xwm kab tshem txij hnub ntawd xwb nej tsis mus txog lawv vaj lawv tsev, tsis mus txog lawv chaw li lawm es nej yuav tsis saib xyuas lawv li lawm. Hnub kws nej muab lawv daim xwm kab tshem lossis muab lawv lawb dlaab na, muab lawv txais kev ntseeg, nej yuav tsum mob siab rau qhia lawv tiag tiag. Vim rau qhov peb cov tib neeg nyob rau tam sim no peb ncaim Vajtswv deb dhau lawm, peb yuav to taub txog txoj kev ntseeg tam sim peb yeej tsis nkag siab. Peb yeej paub tias muaj Vajtswv tsim lub ntiaj teb los mas, tab sis peb yuav nkag siab txog lub nroog ntawm txoj kev ntseeg mas yeej tsis yooj yim to taub thiab nkag siab li. Yog li ntawd nej coj ib tug tib neeg los ntseeg twg nej yuav tsum tau qhia Vajtswv txoj lus rau lawv, tau qhia Vajtswv lub siab rau lawv, tau qhia kev coj noj coj ua nyob rau hauv ntawm sab kev ntseeg no rau lawv tiag tiag, qhia kom lawv paub tiag tiag. Yog hais tias nej npaj siab qhia lawv es lawv tsis kam kawm ces yog tim lawv, yog hais tias lawv npaj siab kawm nej tsis kam qhia ces yog tim nej. Yog li ntawd nej coj ib tug neeg los ntseeg nej yuav tsum mob siab rau qhia lawv tiag tiag. Txawm tias lawv los txoj hau kev tias muaj mob los, txom nyem los, raug dab tsi txom los, me nyuam mob niam txiv coj los, rhuav txoj kev ua dab qhev los, los raws kwv raws tij, lawv los tsis raws lub hom phiaj ntawm txoj kev ntseeg los, nej yuav tsum mob siab rau qhia lawv tiag tiag, mob siab rau qhia Vajtswv txoj lus rau lawv kom lawv nkag siab txog txoj kev ntseeg, lawv nkag siab rau Vajtswv tej hauj lwm, Vajtswv lub hom phiaj, es lawv thiaj li yuav paub los ua Vajtswv tej hauj lwm thiab paub los pab nej. Yog hais tias nej tsis mob siab rau qhia lawv ces lawv tawm ntsoov nej, lawv cia siab ntsoov rau nej cov uas thawj coj ua txwj laug ces lawv muaj mob los lawv tuaj, txom nyem los lawv tuaj, ua li cas tuaj, tshoob kos tuaj, ntees tuag tuaj, dab tsi tuaj, txhua tsav txhua yam tuaj rau nej tag nrho ob nyuag tug peb nyuag tug ces nej kawg los ua xwb ces nej kawg ua tsis tau na. Yog li ntawd qhov loj loj peb yuav tsum qhia kom lawv nkag siab txog Vajtswv. Peb cov Hmoob kws los txoj hau kev uas kuv tham dhau los no yeej tsis muaj pes tsawg leej pes tsawg tug kws paub paub Vajtswv thiab nkag siab Vajtswv es yuav rho mus ua ib tug tub txib rau ntawm Vajtswv, ua Vajtswv tes hauj lwm qhia txoj moo zoo. Yog li ntawd peb yuav tsum mob siab rau qhia rau peb cov Hmoob tiag tiag, vim peb cov Hmoob coj txoj kev ntseeg zoo li coj Vajtswv los thaj tsob peb Hmoob lub neej xwb, coj Vajtswv los thaj tsob coj los leg peb Hmoob tes hauj lwm xwb, tiam sis txoj kev ntseeg yog peb yuav mus pab Vajtswv tes hauj lwm tiag tiag. Yuav tsum mob siab rau hlub lawv thiab pab lawv thiab qhia lawv tiag tiag. Yog tias lawv tsis kam kawm ces yog tim lawv xwb, yog tias nej tsis kam qhia ces lawv kam kawm no ces yog tim nej xwb. Qhov no yog ib qho uas yuav tsum mob siab rau qhia tiag tiag. Zaj no tsis yog thuam sawv daws, tiam sis txawm tias cov uas los li txoj hau kev no los tsis raws li lub hom phiaj ntawm txoj kev ntseeg los nej yuav tsum mob siab rau qhia lawv. Txuas ntxiv no kuv yuav tham txog hais tias cov uas qhia txoj moo zoo nkawd tsis raws li txoj moo zoo hais tias los ntseeg lawm mas tsis muaj mob na, los ntseeg lawm mas tsis txom nyem, los ntseeg lawm mas xav tau yam twg thov yam ntawd yuj yus siab na, los ntseeg lawm mas dim dawb ua txhaum los tsis txhaum li lawm, los ntseeg mas cia siab rau xib fwb txwj laug thawj coj na, qhov no thiab los ntseeg mas tsis tso ib feem kaum Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov rau li lawm. Cov kws qhia qhov no tsis yog txoj moo zoo mas yog tej yam zoo li no. Yog li ntawd kev los ntseeg, qhia hais tias los ntseeg lawm mas tsis muaj mob, qhov no kuj tsis yog lawm thiab. Los ntseeg lawm mas tsis txom nyem, qhov no yog kuj tsis yog lawm thiab. Los ntseeg xav tau yam twg thov yam ntawd, qhov no los kuj tsis tsis tau pes tsawg thiab. Los ntseeg dim dawb ua txhaum los tsis txhaum lawm, qhov no los kuj tsis tau thiab. Los ntseeg lawm yuav tsum ua zoo tshua fab li. Los ntseeg cia siab rau xib fwb txwj laug thawj coj, qhov no kuj tsis txhij toob thiab. Los ntseeg lawm cia siab ncaj nraim rau tus Tswv Yexus, los ntseeg lawm ntseeg ncaj nraim rau tus Tswv Yexus, ua hauj lwm ua hauj lwm, ua lawv li tus Tswv Yexus tau hais qhia tseg rau koj hauv Vajtswv txoj lus, ua lawv li tus Tswv Yexus tus qauv. Los ntseeg lawm tsis tso ib feem kaum mas Vajtswv yuav tsis foom koob hmoov, qhov no los kuj tsis yog lawm thiab. Los ntseeg lawm yuav tsum, Vajtswv txoj lus hais li cas, muaj ntau muab ntau, muaj tsawg muab tsawg, muab lawv li uas koj muaj, muab lawv li koj lub peev xwm uas ua tau. Kuv ntseeg lawm hais tias yog Vajtswv kav koj lub siab koj yeej yuav paub txog qhov no. Ces qhov no yog qhov uas tsis raws li txoj kev ntseeg, tsis raws li lub hom phiaj ntawm kev qhia txoj moo zoo na. Ces yog li no, los ntseeg lawm mas tsis muaj mob no mas kuj tsis txhij toob, vim rau qhov tias lub ntiaj teb no peb nyob yeej muaj mob muaj nkeeg, yeej muaj kev txom nyem, vim lub ntiaj teb no yeej muaj. Ua tub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj mob muaj nkeeg, muaj kev txom nyem, muaj kev ntau tsav ntau yam, kev tshaib kev nqhis, kev sib cav sib ceg, sib ntaus sib tua txhua tsav txhua yam, qhov no pib phib rau lub ntiaj teb li na. Lub ntiaj teb ntawm no vim yeej muaj tej no, ces muaj tej no thiaj yog lub ntiaj teb. Yog li ntawd peb yuav tsum khiav tawm, khiav tawm, khiav tawm li cas? Yus lub siab tus ntsuj yuav tsum npaj siab mus zoo li Vajtswv txoj lus phau qub, zoo li tiam neeg ntawd muab soj ntsuam mas tiam neeg ntawd zoo li los npaj teb npaj chaw, los txeeb teb txeeb chaw, nrhiav teb nrhiav chaw nyob. Tiam sis nyob rau Vajtswv txoj lus phau tshiab tus Tswv Yexus tiam zoo yam li tus Tswv Yexus los ua neej, nws tsis yog los txeeb teb txeeb chaw, nws tsis yog los txeeb pej xeem, nws tsis yog los rawv teb rawv chaw, nws tsis yog los vuag lub ntiaj teb. Tiam sis tus Tswv Yexus los yog los qhia kom sawv daws npaj mus Vajtswv lub teb chaws, sawv daws npaj mus es txhob npaj nyob na. Yog li ntawd, pom hais tias tiam phau qub mas zoo yam li neeg los nrhiav teb nrhiav chaw nyob, rawv teb rawv chaw nyob, txeeb teb txeeb chaw nyob, tiam sis Tswv Yexus tiam mas yog Tswv Yexus hais kom peb npaj lub siab mus thiab npaj peb tus kheej mus nrog Vajtswv nyob xwb. Vim rau qhov tias lub ntiaj teb no Vajtswv yuav muab ua li cas nws twb qhia rau peb cov uas ntseeg tus Tswv Yexus paub lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum ceev faj thiab peb yuav tsum ua peb lub neej kom zoo kawg nkaus xwb. Vim rau qhov ze ze lub sij hawm tus Tswv Yexus yuav rov qab los lawm, yog hloov tau ces hloov kiag, yog hloov tsis tau vim koj tsis xav tau txoj sia xwb. Yog koj xav tau txoj sia, kuv ntseeg lawm tias koj yeej hloov tiag tiag li, hloov tiag tiag, hloov kom kawg koj lub peev xwm na. Tham li no xwb, nyob zoo.